Helo, fi Iago82 a mae'n mynd nos. Dwi wedi gwneud byd newydd, sgynnau, wel mae gynnau bethau, just dyn nhw ddim yn quick select i, neu hotbar. Okay, well i neu wooden piggy. Let's eat you. Okay, ta. Dechrau mynd yn os. Be yw yn fanna? Gola. O, faint o woolly weld yn dal o fath och. Skelly. No! I'm dead. No. Okay, ta. Dwi angen piggy wigs. Oh, na, ddim piggy wigs. Dwi angen dwi angen gwlan i wneud fy ngwely, fel bod just y googlies mae gyd ddim yn lladdu. So, yeah. A fanna ni. Da! Eto. Dwi'n googlu, dwi'n gweld trwy nos. Dwi'n gwybod lle mae gwn yn mynd i weld. Fel ma. Eisiau cwn. Spider. Oh! Dafod. Wel, di eisiau i chdi fanna. Oh, phew. Dwi dad. Okay, ta. Eto. Dwi'n meddwl. Dwi'n newid skin pack. Okay, wan dwi'n gweld miliwn na na na. Di just despawnio wan do. Na! Run away, run away. Uh-oh, Skelly. Ski wheels. Yes. Eto! Pam bod hyn bob un tro'n digwydd i fi? Dead. O, mae'n ni felly. Come on. Kill you. Yay, from the spider guy. About direction. Ah, na, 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 dwi'n dad. Ai, ai, hwnna'n da iawn. Holy. Gen ti shot dda, boy. No! Run away, run away, run away. This is the third person view. Hey, dwi'n dad. Bob yn tro. Run away. A dyna be diwedd fideo. Bye. Da, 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 da. A dwi'n dad. Hey. Come on. Get him. Bye.